chahi magi manungda amuktang khak lakpa Ningol Chakouba gi matamda Ningol singna yamna kena harauna mapamda chatpa asi aikhoi gi maitei gi chatna bida yam kuine leire aduna Ningol Chakouba gi damakta makeup tawbiro na yam request la e aduna ngasi gi makeup asidi yamna nauna yum palakta ngai ba mau singna yumda hanba chatpada yamna phajana keningba natraga adum nauriba mau oidrasu yai adum phajana keningba mi singni damakta aina semjaba makeup ni aduga aigi manakta maitei gi phirol leitabagi damakta aina leijaba kharana maitei gi phirol manaba Ningol Chakouba manaba semjare aduna mayamna sigi damakta waro biganu aduna ngasigi makeup asidi leijaba khara adu setlaga Ningol Chakouba chatpagini makhatani yengminarsi Ningol Chakouba chatrobanina nongma walingai mamangda yumda facial tawragadi hena skin do ngasina mayek sengna ugani aduna ahanbada chimbal du huren lipstick tairekpada nungainaba thotho launaba lip balm ama taijare aduga skin care phajana tawre maru oina sunscreen taijare kaigino da Ningol Chakouba si ayukta chanabanina makeup haunabagi damakta primer ama laujare primer si aikoina skin da taiba yamna maru oi makeup haudringai da aikogi samna haibada natonda khong lauba uba singse sije primer taiba matamda smooth oiraga uhande aduduga primer gi kana basi makeup kuina chalhali aduga skin je hena smooth oheleba aduna tu khaw lauba leiba singdo uhande aduna primer si taijabani season ariba products loinabak description da hapjarabani foundation ama laujare sigi foundation je mahi yamna lange aduga maje matte finish oi aduga mathakta taiba matamda yam smooth oheleba aduna sigi foundation je laujare aduga yam nungai bamna magi foundation shade se aigi skin tone ga yamna naknai aduna foundation tairaga maido ngawraga leibado adumaina oide aduna aigi isagi kuchu malaga khajiktang budi ngawthoi aduduga yengbada yamna skin malhallaga smooth oihalleba aduna sigi foundation this na ba yam nungai Hauze concealer ama laujaraga igi mit makhada nondaraga yengba matamda dark circle leiba singse sida taijare aduduga naton gi side ki area aduga chimbal gi nakanda khatang muba sigumara chingba singda taijare aduga concealer do loina mak blend taujare ado sigi foundation jam nungai banina maje matte finish oibanina magi mathakta powder amuk tairaga haidi set tawbagi darkar leitreba haidi powdery finish ama pieba aduna skin je yamna smooth ohenba yam natural manba pi aduna ai sidaiza mai gi di loijare Mathangda eyebrow pencil ama laujare aduga aigi pisumgi ahangba leiba sing asi masagi natural shape to da dum ahangba sing adu mention jare isagi leiba shape to da aduga ai pisum se yam henna muna yekpa se aingonda kaya pakte aduna brush na nanthoga pisum do natural oiba malhalle aduga nakana ma siju yeksan jaba loijare Hauzik eyeshadow brown oiba yam light brown oiba color ama laujaraga aigi mid ki mathakse phajana haidi leiriba shape ase unaba sina base oin yekjare aduduga darker oiba brown shade amana corner da sange aduduga mid ki matai da aduga manungda haitare ko mapanga manungga da mayai di hanghallaga sina sange adu oiba tardi mid to hena mayik sengaga chongthoga leinaba aduga hairiba machu asi makhada su sangjare aduga concealer ama lauraga mid ki center da mayai da haitare asida machu kha sangjanjare huren eyeshadow tairakpa matamda mayek chongthoga leinaba aduga yamna light oiba gold machu ama lauraga sina base oina sangjanjare huren sangakadawriba mathakta sangakadawriba glitter adu chongtho leinaba aduga sigi gold machu gi color je lauraga mathakta sangjanba matamda satlaung chongthoeba yengo to color se haidi yam phajana seng udra wow aduga ahen ba kai ka leijasanu kashum ta kaide perfect oidrasu brush tuna huren adum semtok pa yai makeup haijidi makhal try tawone phajadra so adum taithok pa yai aduna kemta khanbi gano sidaista eyeshadow adum lotion ba yare do aina di khajiktang sigi brownish changba maroon color ki machu se laujaraga corner da ngasai sanggiba mapadu da aduga mid manungi corner da aduga matai gi da sangjanjare aduga haiba machu asi makha da sangjanjare kemta na te chamana ba machu sing adu mathang layer tawbai wane ba apa brown da gi khaga la ga aduna yam laiba poni hauzik pa gi makhong duga yam naksan na eyeliner je sangbiro aduduga huren pa na pakpada phajana bagi damakta khachitang mitta gi sangdoga yekpiro eyeliner sidi sanga ga dum kholoirakpane aduna kasum kaide Hauzik hapnaba pa laujare aduduga glue jina phajana makhonga matonga da nappe sida neba yam kana pa je nanthok ka leije aduna sije khara kana napchare aduduga pa du khajitang chapchare eyelash curler amana aduga hauzik adum direct mathakta yam naksan na haidi ngasai yekiba eyeliner do adudu da follow tawraga dum pa du gi mathakta tap langna dum thadaraga yareba
adum napsangragani sida loijare pa nappa hojik mit namadusu chap manana tawbiro aduga ngasagi gold color eyeshadow do lauraga mit ki manung corner da aduga mit ki makha da khajitang sangjanjare si sangba matamda mit che hena khanglaw lawthokpa mali aduga mit ki shape se fajana uhali adugi damakta sangjabani mascara ama lobiro aduga pa mathaka makha ga du sangbiro adu ibe taragadi mittu mathaka makha ga balance oinaba hojik contour tawnaba brown shade ama lobiro aduga naton gi nakan du da haipidang sangbiro aduga naton maton du dana haidi round haipet ohello adu ibe taragadi maton do khajitang tumba manaba aduga khun adum nanthokpiro perfect oidrasu yai mathangda blush ama lobiro aduga brush ama lauraga aikhogi khajai do atongbodo adudai da haipidang nanbiro nokphet tawraga nanbiyo adu taragadi kadai da taigani haiba khangani adagi khadang da khara adagi naton maton da khara laibak da khara smai tawdana khajitang taibiyo watlaga su hapa yai si oiba taragadi skin do manung dagi pink oirpa manaba neba tawrise makeup haise lipstick sangnabagi damakta hojik lip liner ama laujare aduga chimbangi mapan boundary hai tare adum taisanjare horen lipstick to hendok henjin tawdanabagi damakta sina guide oina loina sangjanjare matai hojik yamna bright oiba red lipstick ama laujare aduga lip liner dugi manung duda haidi hendok tanaba loin sangjanjare haidi mapan do boundary laikrabanina ahang du mention bagi wani ado sigi lipstick se natraga ju somna khara yamna light oiba color sanga suyai ado ahanba Ningol Chakouba gumba chatpa natraga khara hena kening ba taragadi red machu je sangba matamda yam hena mayek sengaga phajahalleba makeup se loidore hojik mayam pakhat piganu hojik highlighter ama laujare aduga khajai atongba mafam sing adagi naton maton adagi di naton gi nakhang haibidi nungsa mangal na thengba matamda light na ihan hana thengba mafam sing highest point hai tare ko adugi mafam sing da taijabani sigi mafam sing da light na thengi aduna skin da reflection ama piyaba aduna sine hena mayek sengaga phajana ba glow ama kaba manabagi damakta sigi mafam sing seija taijabani malem laisa namjare aduga hojik makeup asi loire Ningol Chakouba na lakpasida songi sana lupa season biro phirol phajaraba setpiduna ipamda chatpiro aduga nushiraba ibung ipa imung manunga chakchara ama chaminaduna hena nushinaba mari aduga hena afaba yaifaba purakpo oirsanu thank you so much bye bye I just keep going though, so she's gonna make us fly non-stop. Kelly is to New York, 구름 위로 hop on. Drive out and riding birds, honeyberry counting doves. I do what I wanna do, 그게 나의 무늬원. 너넨 꿈꾸지 말만 많지, just do it. Like Nike, just do it. Get to know me and I never flow.